Bienvenidos a los pasatiempos del limón. Volvemos a estar de vuelta otra vez después de mucho tiempo. Suscríbete y si te gusta el vídeo, dale a la campanita. Bueno, pues nos acaba de llegar un nuevo paquete. Vamos a abrirlo a ver qué es lo que contiene. Hay que abrirlo con cuidado para no cortar lo que hay dentro. Y ahora lo rompemos. El Wina 1582. Vamos a abrirlo. Se supone que está completamente fabricado en metal, así que vamos a ver cómo es. Pesa bastante. En los papeles pesa como 2,5 kilos o algo así. Y pesado sí se nota que es. Bueno, ya está saliendo de la caja. Aunque me ha costado. Las instrucciones, como siempre, vienen en inglés y en chino. Así que habrá que traducirlas si queremos leer, y si no, pues a darle a los botones. Viene con 2 baterías tipo lipo. Que son bastante delicadas, así que ya veremos a ver cómo funcionan. Tiene una tensión de 7,4 voltios y 2000 mAh de capacidad. Así que al menos media horilla de funcionamiento tienen que tener. Este es el gran cargador que trae. El mando está bastante chulo, se ve robusto. Los joysticks son de aluminio. Y bueno, y tiene una textura así como de goma. Que se ve que es un mando, dentro de lo que cabe, bastante sencillo, pero bueno. Vamos a sacar el camión en cuestión. Como he dicho antes, pesa bastante. Lo tiramos sin romperle nada. Le cuesta salir de la cajilla. Bueno, le puedo ver que esto no es un asco, pero bueno, más o menos se ve.
cabina y la bañera son de metal. La parte baja, los depósitos, los guardabarros y demás son de plástico. Las ruedas no son especialmente duras, van tirando a blandillas. Y bueno, las llantas evidentemente son de plástico también. Bueno, voy a buscar pilas para el mando. Le vamos a montar la batería y lo vamos a probar a ver qué tal. Se ve bien, pero lo que muestra la batería es la capacidad. La capacidad original es de 2000 mAh. Se supone que me lo iban a enviar con otro de 2000 mAh, pero me lo han mandado con uno de 1500. Ya de un poquito menos capacidad, pero bueno. Le montamos las pilas al mando. Sujeta la tapa que no se nos caigan. Y bueno, vamos a poner la batería al camión. Tengo una tapa debajo donde quitamos un tornillito pequeñín, un pequeño pestillo, y la tapa debería salir perfectamente. Bueno, casi. El camión, para hacer una idea, tiene de largo como unos 43-45 centímetros, casi unos 20 de ancho, unos 18 por ahí de ancho, y unos 15 centímetros de... 18 centímetros de altura y 15 centímetros de ancho. Me confundí el ancho con la altura, no está mal. Bueno, ya tenemos la batería montada. Montamos la tapa, cerramos el pestillo, colocamos el tornillito. La distancia contra remoto se supone que es de unos 30 metros. Bueno, arrancado. A ver si funciona. Tiene tracción a las 4 ruedas de detrás. La de delante no, solo la de detrás. Se ve que gira bastante poco, luego lo probaremos. A ver qué tal se defiende en la arena. Bueno, aquí se ve que parece que tiene bastante fuerza. Funciona, tiene un sonido el basculante está bastante bien, porque lo bajas pulsado y ya el tornillo funciona, cuando llega arriba, si lo bajas pulsado vuelve a bajar solo otra vez. Se ve bastante funcional. Así que hay ganas de probarlo, llenarlo de arena y a ver qué tal va. Bueno, muchas gracias por haber estado ahí
y nos volvemos a ver en los pasatiempos del limón. ¡Hasta luego!